Hi, how are you? Sorry for today because um so today this is the first class as student you use. Yeah, that's it. ยังเข้าตอนแรกแบบเข้าซูมในคอมไม่ได้เลยครับมันมีแบบล้างเครื่องใหม่หมดเลยแล้วก็ว่าต้องเอาเข้าอีกเครื่อง I see. That's it นะครับคืออย่างนี้คือวันนี้เนี่ยพี่จะยุ่งนิดนึงเพราะว่ามันจะมีแบบเปิดคลาสมสวเปิดเทอมวันนี้นะฮะแล้วก็ ลืมเราเลยลืมว่ามีสอนช่วงเย็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้อง settle ใหม่ Alright sorry okay so you change your name to be Elon Musk ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันเราเล่นนะครับโอเคพี่ไม่แน่ใจว่าคลาส5จบแล้วยังหมายถึงว่า discuss กันหมดแล้วยังยูส่งมาในแป๊บหนึ่งนะครับยูส่งมาในนั้นแล้วเหรอในwhat is that แป๊บหนึ่งนะยูเขียนลงในอันนั้นนะครับ แค่ essay ด็อก สอง ใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าไอต้องเช็คใหม่ได้งั้นยูส่งแป๊บหนึ่งนะของ radar ใช่ไหมทำไมมันไม่ขึ้นแบบนั้นยู forward มาให้หน่อยได้ไหมทำไมไอหาไม่เจอเมลยูคือ radar ถูกไหม คือเขียนในไฟล์ที่ผมสร้างไว้เลยฮะรามินSKT ป่ะหรือว่ารามินชิมันจะมีรามินชลบุรีนี่ไงมาละ this one right open ไฟล์มันชื่อเรดาร์2IL อันนี้ครับไฟล์ชื่อ radar 2จัดไปครับไปเซิร์ชครับผม radar 2อันนี้เห็นเข้ามาแล้วครับ เข้าไปแล้วแต่ยังขึ้นตัวนี้ไม่ได้ radar IELTS writing ใช่ไหมแบบนี้นะครับradar essay IELTS writing radar essay 2อันแรกเลยครับอันแรกอันนี้เลยใช่ไหมโอเคเริ่มสับสนละแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมี2ไฟล์ขอเปลี่ยนเป็นชื่อ radar 2ก็พอได้ไหมมีการเปลี่ยนนะครับ so หมายถึงว่ายูเลือกท็อปิกไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวขออ่านก่อนแป๊บนึงนะยังไม่ได้ดูเลย that's it okay good อันนี้ใช่ไหมว้าวขอไอเดียขอไอเดียเป็นภาษาไทยก่อนก็ได้ครับเพราะว่าพี่จะได้แบบอ่านและฟังเราไปด้วยอันนี้ใช่ไหมครับ อั อันนี้เป็นเกี่ยวกับเขาบอกว่าถ้าอยากจะลดจำนวนคนกินน้ำตาลนะครับแบบว่าอาหารที่มันมีจังก์ฟู้ดพวกน้ำตาลพวกนี้ก็คือทำให้มันแพงขึ้นแล้วอันนี้คือคำถามแล้วเขาบอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับแต่ว่าโทษนะจากเล่มไหนลืมใส่ว่าเป็น Cambridge ใช่ไหมครับถูกไหมแป๊บนึงครับเดี๋ยวไปเอาโจทย์มาเลยเดี๋ยวไปเอาโจทย์มาใส่ได้ don't worry be happy sir
ครับเจอแล้วครับ Okay, so เดี๋ยว what ใส่ you เลย got ใส่ได้ส่งมาในไลน์ก็ได้don't worry okay manufacture food and drink products contain high level of sugar ก็คำบริกท้ายๆแหละน่าจะ14 which causes many health problems sugary products should be made more expensive to encourage people consume less sugar เป็นแนวแบบปรัชญานะครับแล้วก็เป็นระบบที่แบบข้างบนนั่นเองนะwhat do you think about it อันนี้ผมเขียนแล้วบอกว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าแล้วก็อธิบายอย่างพารากราฟแรกมันจะเขียนถึงแบบเป็นเป็นเรื่องแบบว่าทำไมมันไม่ได้ผลนะครับก็เพราะว่าแบบว่าพวกการที่การที่คนแบบจะมาติดน้ำตาลแล้วเนี่ยมันเกิดจากแบบมันเกิดจากความติดนะครับบอกว่าถ้าเป็นแบบมุมวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็มองว่าถ้าจะปรับเรื่องราคามันก็อาจจะไม่ได้ทำอิ f ฟ u e n c e คนให้เปลี่ยนการกินเอาครับแล้วก็พารากราฟที่2ก็ประมาณว่ามันเขียนว่าประมาณว่าแบบว่าเหมือนเป็นโซลูชันนะครับว่าก็ให้แบบให้เขาเรียกว่าอะไรครับบอกว่าให้กระจายหรือแพร่กระจายข่าวที่มันเกี่ยวกับว่าการกินน้ำตาลสูงนะครับมันก่อผลเสียอะไรพวกนี้ครับให้คนเอาแบบเอาความเอาเป็นแฟกต์เอาความจริงที่เป็นผลเสียจริงๆทำให้คนตระหนักหรือว่าครับว่าแล้วมันไม่ดีอย่างนี้ครับก็มียกตัวอย่างเช่นแบบว่าทำให้พอติดเชื้อโควิดแล้วมันก็ทำให้อาการมันก็หนักประมาณนั้นครับ I see. Good. Thank you so much for your sharing here. So you disagree with its statement just because it's not practical solution to straightforward to deal with that problem. Is that right? Am I correct? Things like that. Okay. Okay. So nowadays a variety, avoid variety of processed food. So I think it should be plural form here. น่าจะ plural นะ food เพราะว่าพอเราพูด variety มันคือ various ถูกไหม this one would be many okay many ถูกป่ะเพราะว่าความหมายมันไม่เหมือนกันดังนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็น content high sugar content appeals to people to consume them which ตัวนี้คือถ้าสังเกตแล้วเนี่ยมันจะมี that มาแล้วอยู่ใช้ which ต่อแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อน Let's say which causes obesity and hypertension อันนี้ดีนะครับในแง่ของความรู้ for most age people I'm not sure this one would be correct or not น่าจะเป็น aging ป่ะ or let's say elder people would be possible here but I'm not really sure maybe you can check with Cambridge again นะแต่เขียนคำว่า elderly people would be possible here ทีนี้ความหมายคือว่าพี่ขอตัดมากันสมมุติว่าเราได้เขียน that contain high sugar อันนี้คือ fix ก็คือห้ามตัด relative clause ถูกไหมฮะทีนี้พอเราอยู่นี้ปุ๊บเนี่ย sorry ตัวนี้เนี่ยสังเกตนะตัวนี้เนี่ยผมต้องเขียนเป็น causing ไปเลยเป็น reduce อะไรเลย you know what I mean affecting นะฮะหรือว่าแบบ driving striking I said นะครับ leading what this can be นะครับต้องเขียนเป็น reduce related clause ฐานะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเช็คก็คือว่าให้อยู่ proof reading ครับคำตอบสุดท้ายคือ proof just proof and proof that's it วันนี้พี่เปิด floor inter แล้วแบบ
คุยภาษาอังกฤษเยอะมากจนแบบเบลอนะฮะก็เลยขอเบรก ไม่งั้นเดี๋ยวตายนะฮะตายปุ๊บเดี๋ยวยูจะมีปัญหานะ เราเล่นนะครับso ยุ่นหมายถึงว่าเข้าใจใช่ไหมครับหมายถึงว่าอันนี้คือหมายถึงว่าพอผมเลือกตัว relative clause ที่แบบตัดทิ้งไม่ได้ปุ๊บแน่นอนว่าเรากำลังพูดถึง processed food ที่มีเขาเรียกว่า contain high sugar ได้แต่ว่าตัวที่สองเนี่ยพอเราจับให้มันเป็น which cause หรือว่า which causing อยู่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเขาเรียกว่า reduce เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่ามันจะทำให้เห็นว่า relative clause เนี่ยสองตัวอยู่ใน sentence เดียวกันเกิด redundancy โอเคไหมลืมไปแล้วใช่ไหม redundancy ก็คือ word in a sentence นั่นเองนะไม่เป็นไรนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว essay นะตัว essay เราไม่ต้อง expect ว่าแบบเฮ้ยจะเขียน perfect version ขนาดนั้นเพราะว่าต้องนึกภาพว่า timing 30 นาทีเนี่ยนะ timing 30 นาทีมันเป็นไปไม่ได้ที่ยูจะเขียน perfect version แล้วก็ submit ภายในครึ่งชั่วโมงนั้นดังนั้นเนี่ยมันจะมีตัว free error ในที่นี้คือว่าตัว redundancy ที่แบบไกลๆเหมือนวันนี้ที่เราเขียนเนี่ยมันพอ happen มันพอที่จะแบบเกิดได้นะแต่ว่าภาพรวมก็คืออย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นแล้วกัน Fortunately some claims that these food prices should be higher to reduce the number of people intake คิดว่า intake เฉยๆป่ะสมมุติเราพูดเป็น people intakes with high level of sugar น่าจะเวิร์กกว่านะครับ intaking มันดูแบบคือเข้าใจแหละว่าจะปรับให้เป็นเจรอนแต่ว่า it's not so natural at all หมายความว่าพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ clarity เท่าไหร่ถ้าเราปรับ wording เป็นทรงนี้มันจะดู clear กว่านะครับit makes sense I completely oppose ถ้าพี่ปรับเป็น strongly ได้ไหมคืออย่างนี้พอเราปรับเสียwording เนี่ยอย่างเช่นสมมติเราบอก I strongly agree ถูกไหมครับ I strongly disagree ถูกป่ะและ I partially disagree แต่ว่า meaning ของ radar คือ strongly disagree เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่าความหมายคืออยู่ต้องใช้ strongly disagree make sense ที่สุดเพราะว่าคำว่า complete เนี่ยพอมันจะอยู่ใน wording ของ positive connotation หมายความว่าสมมติว่าไอบอกว่า I completely happy to be with you มันจะเป็นทรงนี้มากกว่ามันไม่น่าจะเป็น completely opposed แต่ว่าเซนส์ของการเขียนเนี่ยต้องดูเยอะๆนะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ถ้าเช็คตามcollocation ตาม Cambridge แต่ในมุมพี่นี่พอเราอ่าน essay แบบ quick response เนี่ยต้องหา wording ที่มันแบบพอใช้ได้อันนี้คือในเรื่องของ usage เนาะ that's it เริ่มได้ว่าทำไมมีคอมเมนต์ทุกวันทำไงดีฮะต้องไปสอบนะถ้าอยู่ไม่อยากเจอคอมเมนต์อยู่ต้องไปสอบแล้วอยู่จะรู้ว่าแบบชีวิตเราก็นะครับ this notion because better solution can be more นะฮะ practically used พี่ recommend ให้เขียนประมาณนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าอยู่ไม่ได้ปิดจบของเขานะ that's it เพราะฉะนั้นภาพรวมของ intro ผ่านครับก็มีแบบ error minor ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวตัดแบน8เพราะฉะนั้นยืนพื้นของผมอยู่ที่ประมาณ7ถ้าไม่ได้นับ error ที่เป็นแบบ word choice นะฮะ word choices หรือว่าแบบmeaning interpretation that's all ไปดูที่ body paragraph เรานะครับ Inevitably the rate of population mortality in each country has increased since sugary products has been developed or displayed ตัวนี้พี่คิดว่าเราควรจะใช้คำว่า has been initially introduced as นะครับ an essential
ingredient found in any kind ไม่ได้แก้นะครับกำลังจะบอกว่า word of consumption หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่แก้แต่เพียงว่าก็เลยบอกว่าเป็น alternative way นะครับให้ผมลองสังเกตspelling ไม่เป็นใช่ไหม any kinds alright ถ้าเกิดว่าพี่เขียนอย่างนี้เนี่ยมันจะเคลียร์คัดกว่าผมเข้าใจฟีลป่ะintroduce them ed หมายความว่าเรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยเจ้าตัว sugary product เนี่ยถูก introduce ถูกใช้ในแง่ของทุกๆของการ consumption หรือว่า eating ถูกไหมconsumption that's it widespread อยู่ก็ขยายไปได้แต่ recommend ให้เขียนเบอร์นี้จะเคลียร์คัดกว่านะครับ leading to the method of preventing this health issue อันนี้ได้ละเพราะว่าพอเราพูดอย่างนี้ปุ๊บมัน cause มัน strong อยู่สังเกตเห็นนะแล้วสิ่งที่ผมเขียนมาคือ leading to ตัวนี้คือไปยัง effect is that right method of preventing these health issues by increasing instant food cost in order to decreaseแป๊บหนึ่งนะครับ demand of buying them อีกครั้ง inevitably ขอเช็ครอบสอง the rate of population mortality has increased ตัวนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึง period of time นะ over period of time อันนี้พี่กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็น over period of time อันนี้พี่ต้องเช็คในเรื่องของเรากำลังเล่นกับ statistic ถูกไหมครับ let's say ว่า statistically อยู่ต้องเปิดอย่างเงี้ยถูกไหมไม่ใช่ inevitably เพราะความตายมันห้ามไม่ได้ละ statistic sorry นะครับเราก็อาจจะบอกว่า the date ratio นะครับ the date ratio has been elevating ได้บอกว่าปวดหัวแล้วว่ายิ่งเรียนยิ่งแก้ไม่ใช่นะครับอันนี้คือแบบ alternative version อยู่ทันไหมหมายถึงว่า date ratio กับ mortality ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าเราบอกว่า inevitably แปลว่า honestly ตัวนี้คือ truthfully right truthfully หรือว่า honestly ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงในแง่ของ fact ที่มันเปลี่ยนไม่ได้มันใช่แต่ถ้าเราพูดถึง statistic ให้ you mention ไปเลยว่ามันคือ statistic โอเคนะเป็น statistic หรือว่าเป็นแบบ portion ratio that's all นะครับคอนเทนต์ไม่มีปัญหาละอันนี้คือปรับ wording ให้มันดูฮิตเพราะว่าตัวฝรั่งเนี่ยหมายถึงว่าอาจารย์ฝรั่งส่วนใหญ่หรือว่าexaminer เนี่ยเขาจะเช็ค meaning ลักษณะนี้เพื่อ differentiate between 7 band and 8 band here yep indeed สังเกตนะถ้าเกิดว่าผมใช้ inevitably นะครับinevitably ตัวนี้ไปละ1 indeed เนี่ยมันก็คือตัวเดียวกันมันจะทำให้เกิด repetition ในเชิง sentence ของแง่ของ meaning ทันที่พี่เสียไหมเพราะมันคือตัวเดียวกันนะ inevitably กับ indeed according to the statistic report sugar is a superficial substance that triggers superficial substance หมายความว่าเป็นตัวที่มองไม่เห็น let's say นะฮะเผลอๆ high addiction to it จริงเปล่าต้องเช็คนะI would say trigger to อันนี้ alternative นะ trigger to the range of preferences in deciding ถ้าอยากเวอร์จัดมาครับ deciding to eat or even consume with คำนั้นนะครับ superficial ต้องเขียนผิดครับมันจะเขียนว่า artificial ใช่ไหมพี่ก็บอกว่าพี่ก็เลยบอกว่า superficial เผลอๆก็คิดอยู่ว่าแบบ colorful ingredient sugary ingredient ครับปรับกันไปเอาให้ได้แบน8นะครับถ้าเกิดว่าได้แบน8ไม่ต้องเรียนแล้วนะมาเป็นติวเตอร์แทนพี่เลย
พี่จะได้แบบพักโอเคป่ะนะครับ the range of ไอคิดว่าถ้าอยู่เขียนเป็นลักษณะนี้เนี่ยมันน่าจะกลางๆดู neutral มากกว่านะครับเพราะคำว่า addiction เนี่ยมันจะมีความหมายว่าติดซึ่ง meaning connotation มันจะเป็นลบทันปะนะครับ so in the USA increasing number of teenagers suffer from obesity especially because of irresistible desire ขอลงล่างหน่อยนะแป๊บหนึ่ง desire อันนี้ดีนะ desire เป็น singular เหรอไม่แน่ใจแต่ก็น่าจะได้เพราะมัน auto check นี่นะครับ this means changing in economic equilibrium มาครับก็คือความไม่เท่าเทียมนะ by making pre-packaged pre-packaged food more costly is getting ดีกว่า more and more costly พี่คิดว่าตัวนี้น่าจะ work กว่านะครับ may not be the best solution the best ไม่ได้ในการเขียน essay เนี่ยพี่รีมายไว้เลยนะครับห้ามใช้ตัวที่มันแบบเคาะแค่เลขเดียว you can say an effective solution a practical solution a useful solution โอเคไหม authentic solution ใช้คำพวกนี้ดีกว่าเพราะคำว่า best เนี่ยมันจบเลยที่สุดของการ clear cut วัคซีนยังมีหลายเจ้าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ you know what I mean yeah due to difficulties of extending their mind from their food preferences ข้อนี้ต้องเป็นเติม s เพราะเรา refer ถึง their ถูกไหมsearch ไอเดียได้ไหมแป๊บหนึ่งเริ่มเบลอละคอมเมนต์เยอะปวดหัว ได้ครับคอนเซ็ปต์ได้นะครับปรับ wording นิดนึงในเรื่องของตอนนี้เนี่ยตัว structure radar ไม่มีปัญหาแล้วนะครับในมุมพี่คือพี่เซ็นได้ว่าเรา create complicated structure ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ adverbial clauses plus sentence นะครับ meaningful sentence ถ้าเต็มร้อยเนี่ยยังให้อยู่ที่ประมาณ 70% หมายความว่า meaningful sentence เนี่ยอย่างที่เห็นว่าพี่กำลังจะต้องปรับให้หมายความว่าเพราะฉะนั้นเราต้องเคลียร์ไอเดียก่อนเขียนหน่อยหนึ่งนะครับภาษาlet's say ว่าคำศัพท์ก็แฮปปี้ละคำศัพท์ตอนนี้คือ 7.5 เนี่ยไม่หลุดนะครับคือค่อนข้างคอนเฟิร์มได้ structure จะมีปัญหาไม่ใช่ว่ามีปัญหา structure ดีไม่ได้ผิด grammar แต่ meaningful sentence ยังต้องมี area improvement อยู่ทันนะ that's all นะครับถ้าอยากได้8ก็ต้องฟังหน่อยนะ although making them high priced making them high priced may be unsuitable for influencing people to change their diet แต่ S นะครับเพราะ refer ถึง plural form ปุ๊บอยู่พยายามเช็คนิดหนึ่งนะครับ their them refer ถึง plural form ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามเช็คplural form นะครับ plural form ถ้าเกิดว่า he she it ตัวนี้ก็จะเป็น singular ได้นะครับ proving how serious consequences pose threat possible ไปด้วยเพราะเราไม่ชัวร์ว่า threat ตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรนะครับพยายามใส่ adjective ให้มัน clarity ชัดขึ้น to the obese patient body แปลว่าอะไรตัวนี้ลองปรับหน่อยนะครับ let's say ว่า to become an obesity among overweight physical occurrence น่าจะได้ไหมไม่น่า occurrence ว่าน่าจะเวิร์กกว่านะอันนี้มันไม่แปลว่าอะไรครับภาษาไทยก่อนก็ได้คนที่ผู้ป่วยที่มีน้ำหนักเยอะๆ
an obesity more likely to be ไม่ต้องเป็น become ก็ได้ it's more likely ก็ได้ are more likely ก็ได้พวกนี้เนี่ยจะเป็นศัพท์แบนแปดนะครับไอ้พวก likely to be อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย จับได้นะครับไม่มีปัญหา overweight physical appearance น่าจะเวิร์กกว่านะครับลองปรับใช้ได้แต่ว่าห้ามเขียนให้แบบคัดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ชัวร์ในเรื่องของคำศัพท์เนี่ยพี่คิดว่าจับแค่นะครับ remind ไว้เลยว่าจับแค่ adjective นะครับ adjective plus noun ไปก่อนนะครับจะ play safe เพราะว่าเป็นการกัน word choice ที่มันผิดโอเคนะ that's all beneficial to possibly change people mindset positively as toward their health condition ได้ไอเดียได้ครับไม่มีปัญหาเพราะเราอินเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเขียนก็เลยค่อนข้างฮิตอยู่ใช่ไหม หรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันจาก wording มันออกประมาณนั้นนะครับ medical institution and health expert medical institution อันนี้พี่คิดว่าไม่น่าใช่ทีนี้พอเราจับไอเดียเนี่ยนะครับยูต้องใช้คำว่า let's say ว่าไอคิดว่าน่าจะเป็น medical professional นะครับS and health expert เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งตัวนี้กับตัวนี้เนี่ยถ้าสังเกตเป็นคน is that right you're gonna refer ถึงคนอยู่ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราอยู่บอกว่า medical institution mention ไปเลยครับคืออะไรเช่น WHO หรือว่า hospital leading hospital หรือว่าเป็นแบบ John Hopkins บลาบลาบลาแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะครับเพราะถ้าเกิด you mention พวก according ปุ๊บเนี่ยต้องมี citation กับ reference หมายความว่าในเชิง essay เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้เราเขียนreference นะครับหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีการ cite หรือว่า source เหล่านั้นดังนั้นในการพูดเนี่ยมันก็เลยคุมโทนให้มันเป็นกลางๆได้ประโยคนี้เนี่ยพี่ recommend ให้เป็น medical professionals and health experts have announced that over half of people อันนี้พอเราเป็น over half แบบนี้ปุ๊บมันเหมือนต้องไซส์อยู่เข้าใจปะ มันเหมือนต้องถูกไหมมันจะเป็น statistic ที่แบบว่าให้ขอ reference หน่อยหนึ่งนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยไม่ชัวร์ว่ามันจะได้ในส่วนของ IELTS writing หรือเปล่าเพราะว่าเขาแค่เปิดให้เราดูว่า ability to write เฉยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับเขียน paper และเขียน research อะไรพวกนี้ละนะครับ Habits over consuming sugar have a higher possibility of experiencing severe symptoms if infected COVID-19 ได้ตัวนี้ดีนะก็คือ structure ได้ละนี่ higher possibility ก็เริ่มมาละดีมากครับทรงน่าจะได้8ถ้ามีความคล้ายคลึงสูงนะครับ มีความแบบทรงแบบโควิดโอไมครอนประมาณทรงนั้นละ แต่ว่ายังไม่รู้ว่าแบบเคาะไปที่8หรือเปล่านะโอเค as it is the panic fact ตัวนี้ได้เหรอ panic fact ไอคิดว่าไม่น่าใช่ daunting ได้ไหมว่าแบบไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์ว่าเมื่อกี้เนี่ยได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อนโอเคได้ครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ Okay good Okay อย่างนี้พี่ไม่ชัวร์ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าอยู่เช็คจาก Cambridge กันเนี่ยก็ acceptable แล้วกันนะครับแต่ว่าในมุมพี่เนี่ยพี่คิดว่าลองใช้ adjective ตัวอื่นที่มันดูแบบกลางๆดีกว่าเช่น daunting fact intimidating fact unfavorable fact it would be fine นะหมายถึงว่าอันนี้คือ recommend เฉยๆนะครับ this result in higher awareness for the people to protect themselves from undergoing this suffering undergone ตัวนี้ undergoing ตัวนี้ went through ป่ะ from going through ใช้คำว่า going through ก็ได้ครับ ผมลองใส่จูแล้ว แล้วอยู่ดีมันก็ตัดไอ้คำว่าจูออกอัตโนมัตินะครับ อ๋อจริงเหรอ ใช่ครับ ว่าอยู่กำลัง go through เหมือนกัน went through ถูกไหมที่แบบว่าเพราะคำว่า suffering เนี่ยมันจะใช้กับ went through บ่อยมากในเชิงแบบการใช้นะภาพรวมเนี่ยเอาตรงก็คือพี่ impressive กับเราอยู่แล้วแต่ว่าพี่ก็ต้องเช็คให้มันแบบ perfect เพิ่มขึ้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัว writing เนี่ยอย่างที่บอกก็คือมัน depend เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคือถ้าต้องเคลมว่าตัวเองเก่งจริงคือต้องเขียนภายในครึ่งชั่วโมงและให้ได้แบบเบอร์ใหญ่ๆหมายถึงว่าเขียนให้ได้ภายใน30นาทีแล้วให้ได้แบบดีที่สุดเนี่ยอันนี้คือจุดตัดของคนสอบ IELTS แล้วได้คะแนนดีทันนะหมายความว่ามันเป็นการ reflect ว่าเฮ้ยคนนี้ advanced จริงๆถึงเขาได้เขียนเร็วขนาดนั้นได้ด้วยภาษาที่ดีนะครับ That's all and I just want to comment for the last one in conclusion directly causing a higher expenditure of having meal which contain directly causing หมายความว่า causing ที่ตัวแรกใช่ไหมฮะ higher sugar content may be unnecessary full stop ไปก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวมันจะเกิดfragmentation นะครับตัวนี้ก็จะเป็น since ไป since there are psychological overwhelm wide level of addiction you ต้องเขียนนะเขียนอีกนิดหนึ่ง it is possible to deal with the devastating outcome when seen in obesity สมมุตินะพี่คิดว่าประโยคแบบนี้น่าจะฮิตกว่านะครับ on the contrary however indicating คืออยู่เปิดด้วยเจอร่อนทุก sentence นั่นหรอ นะครับ indicating แป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน real facts of how it affects their health is plausible possibly plausible and encouraging them to acknowledge possibly ได้ไหม plausible and practical ใช้พวกนี้ดีกว่าเพราะอยู่ลืมเขียนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ parallel structure น่าจะเวิร์กกว่าแล้วก็ดูใช้คำศัพท์เป๊ะขึ้นด้วยอันนี้พี่ขอปรับเป็น real fact how affects their health and ขอ move นะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว parallel structure มันต้องปิดประโยคโทษนะปั๊บได้ไหมขอดูก่อนสมมุติเพราะว่าอย่างนี้ตัว practical กับ parallel structure มันต้องปิดประโยคนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราเขียนเป็น encouraging them to acknowledge that this is true truth may be possible plausible and practical ก็ไม่เคยเห็นประโยคแบบนี้นะเนี่ยแบบหนึ่งใช่เพราะว่าหนึ่งถึงว่าindicate ในแง่ของ real fact encourage ในแง่ของว่ามัน
ไม่ดีเนี่ยน่าจะเป็น is maybe one of นะ the most possible practical solution จบอันนี้น่าจะดีกว่านะครับแต่ว่ารู้สึกว่า wording จะเยอะนิดหนึ่งแต่อันนี้คือรวบคำศัพท์ของยูนะครับอาจจะต้องแบบปรับ wording ให้มันสั้นลงเพราะว่าเราขอแค่แบบไม่เกิน5 บรรทัดแล้วกันนะครับภาพรวมนะฮะไอเดียไม่มีปัญหานะฮะ structure ก็ดีละที่ยูพยายามปรับทีละจุดนะครับให้แบบโอเคนะในมุมพี่มองว่าเราก็พยายามเขียนโดยการฝึกเขียนตัวที่มันน่าสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ clause พวกนี้นะครับแต่ว่าพี่ก็ต้องคอมเมนต์เพิ่มนะครับเพื่อให้เราดีขึ้นนะalthough ก็ไม่มีปัญหานะครับก็ภาษาดีขึ้นแต่ก็อาจจะต้องเขียนให้มันสมมุตินะครับ area of improvement และกันนะครับส่วนของ writing ตัวนี้คือเราเขียนดีแล้วแต่ว่าพี่อาจต้องมีการฝึกในเรื่องของ precise นะกับ concise เพิ่มขึ้นคือเขียนให้สั้นลงแต่ idea hit แล้วก็อาจจะลองเล่นกับ punctuation ก็ได้เพราะเราเป๊ะกันมาแล้วนะครับก็คือ recommend ให้เป็น colon กับ semi โอเคไหมลองไล่ดูนะเปลี่ยนจากลองตัด reduce ไม่เอาละเบื่อละ reduce แล้วอยู่ลองเล่นกับ colon แทนได้ไหมโอเคนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย reduce relative clause กับ semicolon เนี่ยมันก็ใช้แทนกันได้เหมือนกันโอเคป่ะนึกภาพออกใช่ไหมเพราะว่ามันเป็น cause กับ effect เช่นเดียวกันนะครับ precise concise คือเขียนให้สั้นลงแต่ meaning hit หมายความว่าเพราะฉะนั้นต้องเช็ค meaningful sentence นะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ word choices ซึ่งเป็นกันทุกคนอันนี้ไม่ต้อง serious นะ word choices มันผิดอยู่แล้วเพราะเราเป็น second language นะครับมันยากมากในการที่จะได้แบบไปในส่วนของ area aspect นี้นะ that's all พอได้นะประมาณนี้ลองไล่ไปเพิ่มดูได้ก็ที่เหลือก็ depend on idea นะฮะซึ่งเราก็ทำได้ดีละยูเขียนมาเรื่องเดียวใช่ไหมหรือว่าทักษวันยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรก็ตามนี้เข้าใจเปล่าเข้าใจครับโอเค that's all แต่ก็ impressive และพี่ก็ happy ที่เราเขียนได้ดีนะครับพี่จะทำยังไงให้มันรวมอยู่ในนี้แป๊บหนึ่งนะไอสามารถเอาทั้งหมดไปรวมได้ปะโทษทีนะไอรู้สึกว่ามันปวดหัวนะขอเพย์ก่อนนะครับพี่ขอปิดก่อนนะพี่รวมอยู่ในเรดาร์1ได้ไหมพี่แชร์ตัวนี้ให้เราได้ยังเพราะมันเป็นเล่มของเราพี่จะได้เขียนหนังสือด้วยอันนี้มีครับอันนี้มีป่ะเพราะว่ามันจะเป็น ครับ ที่เขียนคลาสให้อยู่แล้วจริงๆแล้วมันจบแล้วล่ะแต่ว่าแค่ลงในนี้ได้เลยครับผมมีครับเดี๋ยวพี่ขอทิ้งก่อนนะเล่นเพราะว่าพี่จะได้รันคลาสด้วยว่าตอนนี้มันเป็น41พี่จะได้ดูด้วยแบบเฮ้ยมันอยู่ในช่องไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคป่ะเรียนกับไอแบบว่าไม่เบื่อเลยใช่ไหมตายละต้องได้8แล้วนะถ้าเบอร์นี้ มีคนหายไปหมดเลยนะในกลุ่มนะครับแต่ว่าไอคิดว่าแบบปีนี้เนี่ยน่าจะเป็นคือพี่จะยุ่งนิดนึงกับเขาเรียกว่ากับมสวนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรก็คือเราก็คุยกันได้สมมติว่าพี่ขอดีเลย์มันก็ reasonable นะเพราะฉะนั้นเนี่ยยูฝากยูเข้าไปในนี้แทนจะดีกว่านะมันจะเป็นเล่มที่เราเรียนกันตั้งแต่เปิด writing เลยพี่ไม่อยากมีหลายไฟล์เดี๋ยวมันตีกันโอเคอีกอย่างหนึ่งยูจะได้ไล่ดูว่า progress ของการเขียนนะครับหมายถึงว่าเรดาร์จะได้เช็คเลยว่าวันแรกที่ยูเขียนกับวันนี้เนี่ยprogress มากน้อยขนาดไหนนะ that's it ขออนุญาตปิดนะครับยูปาดทีนี้คำถามคือไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย I'm not really sure that we finished this class already or not I mean I'm not really sure if it is finished or not ลองเช็คให้หน่อยนะครับว่าจบแล้วยังก็อันนี้เริ่มตอนอาทิตย์ที่แล้ว
จบยังอ่ะยังใช่ปะ ยังไม่จบ ถึงไหนยูจำคำถามได้ไหมเพราะไอเบลอมากแล้วเนี่ยลืมไปแล้วครับ เดี๋ยวเราลองเช็คทีละข้อนะเผื่อจำได้ this one อันนี้ไปแล้วครับ ไปแล้ว this one ไปครับ this one อันนี้ พูดแล้วตัวนี้พี่จำได้ ไป this one ห อั ก นนี้ ไปแล้วเหมือนกัน this one global warming ไปแล้วเหมือนกัน10 ข้อแล้วมั้ง this one ล่ะ อันนี้ไปครับ ไปแล้วชาติที่ you mention tsunami this one อันนี้ไปครับ this one ลุ้นมากเลยนะถ้าจบนี่คือแบบต้องเปลี่ยนสไลด์นะครับไม่เป็นไรเรามีสไลด์เยอะนะครับทำอยู่ไหมตัวนี้อันนี้ไปนะครับ ไปแล้วนะครับ this one นะครับ อันนี้ไปนะครับ this one global warming อันเหมือนว่าอันนี้ไปนะครับ this one นะครับ อันนี้ไปนะครับ ไปแล้วเหมือนกัน this one ล่ะเหมือนเล่นเกมเลยนะครับห้ามโกหกพี่นะ ไม่ใช่แบบปล่อยไปขี้เกียจไปไม่ได้นะthat's it อันนี้ไปหรือยังน่าจะไปแล้วเหมือนกันปะ เดี๋ยวลองเช็คใน YouTube ดูครับ ลองเช็ค YouTube ด้วยเฮ้ยขอโทษนะเพราะไอจำไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบแต่ว่าจำได้ว่าใกล้จบแล้วแต่ว่ายังไม่จบ this one แหละครับพูดใหม่ก็ได้นะเผื่อไอเดียอยู่ generate ใหม่โอเคไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ก็คือคลาสที่40ใช่ไหมเดี๋ยวพี่เช็คให้เองก็ได้เพราะมันอยู่ในไลน์นะอยู่ ผมว่า หมดแล้วเหรอ ถึงเนี่ยครับถึง16ไปแล้วใช่อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเราพูด17นะครับ 17น่าจะยังไม่พูดมา ยังไงก็มีที่ลงนะครับไม่รู้แหละโอเค so I have to switch for speaking part it would be like a discussion topic here environment topic okay so many animal ให้ยูลองอ่านเองก็ได้ถ้าอย่างนั้นแป๊บนึงนะครับ17 right all right so วันนี้จะฮิตนิดหนึ่งนะ many animals are being hunted to the brink of extinction in order to fulfill the demand and greed for mankind for decorative purposes as well as for other reasons such as traditional medicines how can this issue be tackled actually คำถามนี้ยากมากอันนี้ก็ต้องหาแต่ว่าโซลูชันที่จะไม่ให้เขาไปล่าสัตว์นี่แหละครับ ถูกต้องครับได้ไหม พี่จะเงียบนิดหนึ่งนะเพราะพี่ไม่เก่งเรื่อง NY ไม่ได้ว่าแบบแล้วพี่ก็ไม่ค่อยมีความรู้ I have to confess that I'm not really good with this kind of topic so actually so let's say like we can share but I cannot say that my idea would be the best option for you so just feel free to share your ideas together yeah อันนี้มาทำรีเสิร์ชแป๊บเดียวนะได้ไหมครับ ได้ ผมคิดไอเดียว่าให้มันโลจิกไม่ออก ไม่เป็นไรพี่ซัพพอร์ตเราเต็มที่อยู่แล้วนะฮะ
งั้นมันยาวมากงั้นเดี๋ยวผมลองพูดตามที่ improvise yeah okay as the demand of humans are higher to hunt animals more and more, and then they just want to consume meats in these animals. There is a practical solution that I think it's that you can probably use, but there is a disadvantage of using this kind of method as well. Like this method is you need to increase the price, or I would say this duty should be for the government. I mean, the government should raise the taxes and the prices of meats, like before it is made for people to eat in our daily life. We should kill more and more animals, right? So if we raise the cost of these meats, so I think there might be a reduction of hunting animals. อันนี้ครับที่ all right that's it right so to me I think many animals are being hunted so it's nearly extinct actually right just because of human action or human behavior so it is okay to do that or how can this issue be tackled personally, I think that so in order to make sure that we can find a practical solution to find such a traditional medicines, I have to say that during this time, traditional medicines might be no longer used instead of modern medicine or contemporary medicine, just because we can see like in terms of efficacy or even effective way to do so is more outweighed than traditional medicine. So in order to make sure that we don't have to hunt any animals or those people who hunted or those animals have to stop doing so just because it's kind of like it lead into nearly extinct and for some kind of animals it might disturb to their equality or equality I have to say that ecology, right? Biological ecology might be imbalanced here, and for this way, I think we have to generate some kind of like an option. For example, like working to those people who are hunt those kind of animal instead. For example, like generating such farming instead, or even fostering any agriculture to those areas that it can prevent from hunting those kind of animals. And I think an alternative way, not and I have to say that it doesn't mean that we can neglect traditional medicines, but if we have any option to deal with those kind of new effective efficacy for a medicine, it should be substitute this kind of thing with modern way. That's all. ก็มั่วๆเหมือนกันนะแต่ว่าก็ดูมีความรู้อยู่ไปครับไปแล้วก็ moving to next one right restrict okay อันนี้คืออะไรเริ่มดู so restricting air travel is the only way ยังไงฮะ to prevent air pollution is that right I don't think so what about you Yes, I don't think so as well. Like I strongly oppose this statement. Like I think it's impossible to restrict air travel, which is the only way to prevent air pollution.
for my opinion, I think we should look and notice more underlying causes of air pollution. Like for example, traffic congestion or using lots of cars. These cars like emits carbon dioxide, and that causes the air pollution as well. Or another reason is this is the main cause as well. Like the expansion of industries. Yeah, these industries mostly release chemical substances to water or like to the air. Like it's smoking. Right. So what we can do instead of restricting air travel is that we should promote and we should offer more electric cars, like what Tesla company is doing right now. Like this company is producing electric cars to prevent air pollution and to help the world. Also, this is sustainable as well. So if we should make these technologies affordable for people as well, because if it's too expensive, it's not going to be popular, and not a lot of people will be influenced to buy them because they don't have a lot of money to afford it. And another solution is that we should limit the number of industries expanded in the areas or in each countries. Or if we cannot do that, we might we might implement a law of restricting the release of chemical substances from industries. Like we should restrict the amount of them, how much carbon dioxide they should release. Yes. I see. So if I have to say that I disagree, but I'm trying to convince that it is possible to restricting air travel just because in order to prevent such air pollution. So basically, I do believe that when someone poses this kind of question, just because it calls for some, devastating, harmful with those kind of consequences already, and in effect to the pollutions, especially air pollution in our society, I think air travel has, produce lots of carbon dioxide or even monoxide, things like that, which is harm to our life, and it causes lots of global warming in the final effect in return. So I think it is possible way to restrict air travel, just because we can see lots of airplane has been provide with this kind of travel industry, but it doesn't use for like safe efficiency at all. I mean, let's say like if you're flying to some places, right? So meaning that if you can manage everything in hand, I mean, just reduce or lessen something that can be, not causing even a big harm for the pollution or causing some pollution here, it would be great. Just because when comparing to other factors, I can say that travel is one of the biggest cause that harm our, global or our world to be in the misleading way. Yeah, this is my perspective here. Good. อันนี้เดี๋ยวขอ skip ไปก่อนนะเพราะว่ามันดูเยอะ
ยูลองไปอ่านดูได้นะแต่ว่าไอคิดว่าไม่น่าจะเดี๋ยวลองไล่ก่อนไล่ที่เหลือก่อนไล่กันนะครับแล้วค่อยมาจบพวกนี้อันนี้เอามาจาก set ซึ่งอาจจะ beyond นิดหนึ่งนะครับ HAT นะ college student GMO ทีนี้ essay sample ลองไล่เช็คเพราะตัวนี้เนี่ยพี่มองว่ามันยาก so I can say that it's a little bit challenging if you can write with an impressive and organized essay here so for this question nowadays environmental problems are what it's hard right So nowadays, environmental problems are too big to be managed by individual persons or individual countries. In other words, it is an international problem. To what extent do you agree or disagree? ผมคิดก่อนครับอันนี้พูดยาก I think I disagree, and I don't think that environmental problem is mainly an international problem, but it depends on each situation. To exemplify this, like for example, what individuals can do to preserve environment is it's easy and it is not pretty difficult to protect environment from harm. What we can do is we should reduce deforestation and we should do more plantation. So that's what a person can do, and a normal person like us can do. And also, what we can do is that we try to campaigns to not and also be willing to not um throw a rubbish like anywhere as we want. We should like throw a rubbish in a bin, so that's helps us to prevent the environment as well. But in cases of international problem, what I think it is about global warming or an earthquake. Yeah, probably, because these issues can happen worldwide. Like, for example, like earthquake, it's when it starts happening to somewhere in the country, it can extend itself to the areas, probably other countries, but it can happen, and that can be possible as well. Or in case of global warming, not it's I would say it's the phenomena of high temperature as like it's unusual, and it's a pretty high temperature. So if we, I mean, every people from or every population, everyone from this world, we should collaborate and to prevent this kind of situation. Because if just if one country tries so hard and they attempt to reduce the problem of global warming, but if other countries do not follow, it's might the issue might happen. Anyway. Environmental problems should be managed by individual persons or individual countries.
So to me, I think that it should emanate both of individual person or even the individual countries, just because so we can start from individual persons, right? But for some country that is, let's say like for a big country or a leading country, developed country, we can say that they can deal with this kind of problem effectively when comparing to those undeveloped countries, just because it's kind of like a facility or even the practical solution, implementation, effectiveness of those kind of problem or tackle with this kind of environmental problems might achieve easier than those countries that is considered as undeveloped country or unready to do so. But here, I think we can start from individual person, just because everything has to be managed by individually. I mean, let's say like, for example, like an easy way, if you are really organized, you don't, do something harm or even lead to the, devastating consequences. It might solve a problem too. For example, like hunting or even, logging, things like that, right? So individual or person should raise this kind of awareness to tackle with this problem too. Um, However, international collaboration has a key and has played as important role to deal with this kind of problem too, just because it's connect and involve with, people around the world. So to me, I think, yeah, it's a part of responsibility or mutual responsibility that everyone have to agree with and try to find or seek a possible solution in order to make sure that this kind of problem might be released or lessened from our world, right? โอเคเดี๋ยวทีนี้พี่จะให้เรดาร์คอมเมนต์นะครับลองดูซิอินโทรเขาเป็นยังไงบ้างผ่านไหมอันนี้พิมพ์ตกนะละ childer responsibility ลืมเปิดไมค์เอาจริงเหรอพูดไปตั้งเยอะแล้วใช่ไหมก็ว่าอยู่ทำไมเงียบผมคิดว่า if both เหมือนไม่เติม the นะครับ the environment อะไรนะครับอ๋อไอ้ตรง if both นะครับผมว่ามันไม่ต้องเติม the นะครับเดี๋ยวนะพี่ขอใช้ก่อนติวเตอร์เริ่มตามไม่ทันละ people hold different views about whether the government should or each person is responsible one. From my point of view standpoint, เราคิดว่าฟลอของเขาหรือว่าการเขียนของเขามีปัญหาตรงไหนบ้างตรงนี้พี่คิดว่ามันก็ฮิตแล้วก็สั้นดีนะถูกไหมไม่ทราบเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าให้ผ่านไปก่อนนะครับแต่ลองไล่ดูไม่แน่ใจว่าเราไฮไลท์สีน้ำเงินไปเพื่ออะไรเดี๋ยวนะขอใช้ก่อนน่าจะเป็นจุดที่ตัดปะคิดว่านะลองไปดูก่อนนะครับผม paragraph ที่1นะครับ make sense ไหมเอ่ย
countryside นี่ไม่ต้องเขียนติดกันป่ะครับ countryside ติดกัน it is authorized แสดงว่าตัวสีน้ำเงินเป็นตัวผิด ตัวที่แบบ error mistake นั่นเองใช่ปะ คิดว่าอืมเดี๋ยวพูดนะครับ ครับผม ผมว่าเรื่องเอ่อเรื่อง flow ไอเดียตอนก็โอเคนะครับเหมือนอันเช่นแบบว่าตอนเขาบอกว่าแบบออกกฎหมายอะครับ เพื่อที่จะเอ่บรรเทาปัญหาของสิ่งแวดล้อมครับเช่นแบบพวกมลพิษทางอากาศอะไรพวกนั้นแล้วเขาก็เหมือนว่าเขาเรียกว่าอะไรครับขยายไอเดียไปแบบว่าเอ่อทำให้พวก urban area แล้วพวกนั้นสามารถถูกป้องกันจากพวกมลพิษควันพิษแล้วพวกนี้ครับอืมฮึแล้วก็มีแล้วก็มีการแบบว่าใช้แบบเขาเรียกว่าอะไรครับว่าเชื่อมไอเดียเพิ่มนะครับว่าแบบว่าใช้คำว่า another อะครับอันแต่นั้นว่าก็มันว่าเป็นแบบเป็นวิธีการที่สองอืมก็ flow นะ ให้ผ่านเนาะเรื่องcoherent cohesion ไอมองว่าไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ติดด้วยซ้ำถูกปะนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่อง word choices หน่อยหนึ่งที่แบบว่าอาจจะเขียนผิด it is authorized ถูกไหมฮะ discharged from being discharged from countryside เขียนติดกันตามที่ you mention firms ก็จะเป็นพวกแบบ companies authorities that's it ผ่านเนาะน่าจะได้8หรือเปล่าเฮ้ยเขาเขียนดีนะยูรู้สึกว่าเขาเขียนไม่ดีเหรอ ไปครับอีกสักข้อหนึ่งเนี่ย On the other hand, it is undeniable that each person can play an important role in protecting their own neighborhood. Cars are considered to be a major source of pollution. Their exhausted gases contaminate the air, ranging from carbon dioxide to unburned carbon. Therefore, by using their own vehicles only in rare cases, people would be able to protect the environment. Another opportunity available to individuals is recycling by stopping plastic waste from entering and contaminating waterways. People are able to conserve drinkable water and its inhabitants. ก็ดีอยู่นะ แต่ว่าแพทเทิร์นมันตรงกับ paragraph ที่แล้วตรง another ถูกไหมแต่ว่าพี่ชอบตรงที่ว่า by stopping ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความแบบ action plan ชัดถูกไหมอยู่คิดเห็นยังไงลอง generate สิเผื่อว่าเขามีแบบปัญหาเรื่องการเขียน เออผมว่าตรง waterway ใส่คอมมาขั้นเพราะว่ามันต้องถ้าไม่ใส่ punctuation อะไรมันดูแปลกอืมใช่ใช่ใช่ motorway โอเค good ๆซึ่งนะครับ
consumable each inhabitant นั่นคือเป็นที่มาของน้ำใช่ไหมครับ inhabitant แปลว่าสิ่งมีชีวิตปะ inhabitant meaning that living things is that right อ๋อ ไม่แน่ใจเหมือนกันลองเช็ค อ่ะ กัน ใช่จำผิด คือ inhibit เนี่ยตัว prefix suffix เนี่ยใช่มันแบบ infamous ไม่ดัง in or in something in อะไรพวกนี้ in un ถูกไหมแต่ว่ามันจะมีศัพท์บางคำที่มันเป็น fixed pattern มัน flexibility คือภาษาอังกฤษมันไม่ได้ตรงตัวอะไรนั้นนะครับ that's all I think หมายถึงว่าไอเดียเขาได้นะแล้วก็ flow ก็ดูโอเคนะ rank ของ structure ก็ดูไม่แย่นะครับถูกไหม therefore ก็มานะครับหรือว่าแบบเปิดด้วยGeron นะแล้วก็ transition ก็ดู strong ดีไปที่ conclusion ผมว่าอาจจะใส่เป็น aquatic เข้าไปครับ aquatic นะครับ aquatic ข้างล่างเหรอเนี่ยเหรอ inhabitant เหรอ จะได้แบบว่าชัดๆนะครับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในน้ำครับ เนาะดีกว่า Due to the large amount of work involved, but mobilizing all the possible forces is a more sensible approach. It is therefore likely that joint efforts of both the government and their citizens would result in the most effective way of preserving the environment. อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตรง result in the most effective way of preserving the environment นะครับเหมือนถ้ามุมผมว่าถ้าต้องเขียนเพิ่มนะครับว่าโดยhow ครับใช้วิธีไหนครับต้องเขียนให้มันเคลียร์ขึ้นนะครับ เราเริ่มวิเคราะห์คอมเมนต์ให้เป็นคอมเมนเตอร์ได้ดีขึ้น มาดูนะครับเขาได้แบน7ครับผมหมายถึงว่าถ้าอยู่เขียนส่งเบอร์เนี้ยได้ประมาณแบน7พี่มองว่ามันก็ acceptable rate นะครับซึ่งมันก็จะมี flaw นิดๆหน่อยๆละเราลองอ่านซิว่าแบบเขาพูดว่าอะไร constructive feedback นะครับ เหมือนว่า เขาว่าไงฮะ ถ้าบอก TA ได้ครับ covering the task topic covering the talks TA ผ่าน he or she use one body paragraph to discuss whether the government should be responsible for protecting the environment and the other body paragraph to discuss whether individuals should be protecting the environment and how เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดได้ค่อนข้างเคลียร์เพราะฉะนั้นตัว clear statement clear cut clear idea เนี่ยจะมีผลต่อการได้แบน7ให้เรา remind ไว้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบน8ต้องผ่านความเคลียร์มาแล้วต้องเป็น crystal clear อยู่เข้าใจป่ะนะโอเค The idea are logically sequenced and connected using linking words, right? Making this essay easy to read. คีย์ของคำว่า coherent คือ easy to read and easy to understand อยู่จำไป2ตัวนี้เลยนะ Some inaccuracy of expression is evident and requires more work and attention. See corrections underline the blue. เพราะฉะนั้นแบน7เนี่ย spelling ตกไม่มีปัญหาใช้คำผิดไม่มีปัญหาแต่แบน8ปุ๊บไม่ได้ละต้องคุยกันนิดหนึ่งเข้าใจยังเพราะถ้า expect แบน8แล้วยัง spelling ผิด adjective ยังเขียนไม่เคลียร์เนี่ยก็ต้องไปปรับ mindset นิดหนึ่งนะครับน้องยังไม่ได้8นะต้องตั้งใจนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่นั้นเก็ตป่ะนะ8คือ90%นะเรดาร์เพราะมันเต็ม9มันไม่ได้เต็ม10เข้าใจป่ะ อยู่อย่าง8 เต็ม 10นะ8 เต็ม 10คือ80ได้คะแนน80 A ไม่ใช่นะครับ
8ในที่นี้คือเปอร์เซ็นต์ไทยที่90เพราะฉะนั้นไม่ง่ายไหนนะ range of vocabulary is impressive คำศัพท์เขาดี and grammatical errors are quite rare แต่ว่าก็ต้อง well control นิดหนึ่งนะครับ grammatical เนี่ย it's possible to find some errors but I think it should be controlled and well controlled with this kind of like meaningful sentence here. Overall, this essay seemed worthy to get at least 7 bad. That's all นะ เราเขียนได้ดีกว่านี้ใช่ไหม มั่นใจไหม น่าจะ ไอคิดว่า you เขียนได้ ณ ตอนนี้พี่ก็มองว่าเรดาร์เขียนประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะยากกว่านี้ ใช่ปะอยู่ในก้ำกึ่งระหว่าง7ถึง 7.5 ถ้าเกิดว่าเบอร์นี้7แสดงว่าเราเขียนได้ดีกว่านี้อยู่แล้วถูกปะใช่ไหมไอคิดว่านะ แต่ว่าคนนี้ก็เขียนเก่งนะ มันก็ไม่หมายถึงว่าเขาก็แบบ เขาก็มีของอยู่เข้าใจฟีลว่าหมายถึงว่าเขาไม่ได้แบบ ไม่ได้อ่อนหัดนะอยู่เข้าใจป่ะจากเท่าที่ดูเซนเทนเนี่ยเพราะ7นี่คือ 80% นะฮะถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณนั้น that's all โอเคทีนี้ยังพอมีเวลา discuss ไออยากให้อยู่เลือกนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ไม่ต้องกลัวครับมี10ข้อไอขอแค่2ข้อพอไม่ต้องคุยทั้งหมดหรอกเพราะปวดหัว2ใน10หาไหมครับ อันนี้คือเป็นพูดนะ เป็นพูด speaking ดีกว่าครับอันนี้คือจริงๆแล้วมัน beyond แล้วนะหมายถึงว่าแค่อยากจะเช็ค speaking เฉยๆขอ2ข้อพอนะฮะ โอ้ มัน beyond ไง แต่คนแรกเลยนะสาเหตุของ volcano activity ครับ มันมีอยู่10ข้อนะ the cause of volcanic activity ไม่ทราบสกิปครับผมเพราะมันยากเอาข้อที่อยู่สามารถพูดได้2ใน10โอเคไหม thermal energy control what politics and institutions are involved in the United States มันเป็นโจทย์ Z นะฮะ Z นี่สำหรับUS เท่านั้นนะครับ the analysis of current radioactive situation in ที่ไหนnuclear plant ก็อยู่ใน US ถูกไหม เหมือนข้อ7นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเคมีพวกสารเคมีที่มีผลต่อสัตว์มันพอพูดได้แต่ว่าพอหนูว่าในเมืองอะไรเนี่ยครับ ของอเมริกาผมมันเหมือนว่าต้องเอาแฟกต์มาพูดนะครับแล้ว ใช่เพราะมันเป็นโจทย์ดีเบตด้วยนะตัวนี้แต่ว่าอยากให้ยูแบบ explore idea จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้อยากสอนนะจริงๆจะอยากสกิปแต่ว่าเห็นว่าไอเดียมันสำคัญก็เลยแบบเล่นเอาก็ได้ครับไม่ต้องพูดแบบแฟกต์ขนาดนั้นก็ได้เอาตามความเข้าใจก่อนเอาข้อ7นี่ละกันครับข้อ7ยากอยู่ So, you choose the first one would be the negative impact of chemicals on endangered species in form อ่านว่ายังไง Wyoming เหรอ USA ไออ่านไม่ถูกเช็คครับผมอ่านไม่ออกให้ไปเช็คนะครับ Are you ready for that เอาเลยก็ได้ครับ 1 2 3 go So I'm going to explain about the negative impact of chemicals on endangered species. This is the fact that most of scientists have found it, like in many countries, and most of these harms happens to most of aquatic animals, like such as a rare species of shark or any aquatic animals that are more likely to extinct. For example, I think the main cause of this kind of thing happens, and this leads to these animals
to extinction, I think the main cause is humans' activity. Like for example, like in the sea or the ocean, most of travelers, so possibly they are foreign travelers and they litter rubbish to the sea, then like especially plastic bags, and then these aquatic animals like small fish, or those or these fishes might eat them, might consume plastic bag instead of eating a real food that they can eat. So what we have found it is that in just 1 day or 2 days they will die immediately. Possibly it might be because of plastic bag obstructing in their throats, and they might die. And as we know, is that plastic bag is the source of waste. I would say it's a waste that cannot be recycled, and it cannot be decomposed. It takes millions of years to decompose it. So this is one of the main problem. I see. I see your point here นะครับก็ agree with you โอเคอยากพูดอีกไหมอีกสักข้อหนึ่งไหมลองหาดูพูดไปก่อนนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรด้าพูดสู้ตายละเหนื่อยไหมเนี่ยเรียน speaking กับไอเหนื่อยนะข้อมันไอเดียมันยากนะครับมันไม่เป็นไรเราจะได้เก่งไงเพราะว่าพอเราไปอยู่เมืองนอกแล้วเนี่ยมันก็ต้องประมาณนี้แหละนะครับนะ that's it เพราะอะไรที่เป็นพวกวิทยาศาสตร์ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรนะครับยกเว้นเรื่องสุขภาพครับอ๋อเหรอไอก็เหมือนกันนะครับก็วิทยาศาสตร์มันจะเป็นในลักษณะของ content matters is that right so meaning that we have to say something in a practical way or even the realistic situation that's it ไอว่ามันยากไป skip ไปก่อนแล้วกันเนาะลองเปลี่ยนหน้าไหมclimate change oh my god เลือกมาครับ2 ใน 10ผมว่าข้อ3เขาตอบได้ข้อ3นะ physiology about human ส physiology ภาพอากาศมันเปลี่ยนไปแบบอาจจะแบบมีโรคเขาเรียกว่าโรคอินฟลูเอนซ่าพวกนี้ครับgood so you just pick up question number 3 here climate change impact on human physiology great okay if you're ready you can start now to explain about how climate change impacts causes the serious consequences to humans physiology or to humans physical condition. I would say honestly one of the thing that will happen if the climate changes is that pandemic, but this might be possibly a widespread pandemic, for example influenza, or most of communicable diseases like COVID-19 or bacteria or diseases
can spread more rapidly, and it is easily mutated because of the climate change. To go through more deeply in details, according to scientific research or scientific reports, they say that these diseases, whether it is a communicable disease or not, whether it is a bacteria or a virus, they can survive for a long time in a low temperature, or I would say, if it is too cold, they can survive more and more. They are not easily dead. So, and also they can regenerate their genetics, their DNA. They can generate their cells, or I would say it's a reproduction of diseases, and this leads to more and more mutation, which causes a severe symptom to the patients if they are infected these diseases. Yeah. And so yeah, that's why climate change impacts has a direct effects to humans' physiology. Yes. I see your point here. Great. Thank you so much for your sharing here. I just known about this first just because I think that it's affect human body, human perception, or even human physiology here too. And it causes lots of things that we never know it before too, right? One more question. Can you choose more question, please? ลองเลือกมาหรือว่าไม่เอาละ ว้าว เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจข้อ9อ่ะพูดได้ปะแต่ว่าไอก็พูดไม่ออกอันเนี้ยเพราะมันสื่อทำงานเยอะช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะโควิดก็เกี่ยวกับ climate change evolution of public views on climate change อายุเลือกไว้ก่อนนะเดี๋ยวไอห้องน้ำแป๊บหนึ่งว่าเอาข้อ6ครับข้อ6พอพูดได้เหรอครับ All right so you choose 6 right ครับมาเลย how much transport evolution has impact climate change 1 2 3 go ไม่เป็นไรครับขอเกี่ยวข้าวจะหมดแล้วครับto explain about the evolution of transportation in the world, I would say I will compare between the past time and the current day, how the transportation has changed since the ancient time to the current day, like this with this modern era. I would say in the past time, when people traded, when people when they sold goods and products, or when they transported their goods and products to other areas, they mainly used carriages, or they used animals like horses, yes, like that, or possibly they depended on, I think, elephants. Might be. So one thing that I want to say is that that was absolutely no impact on climate change, because because those animals are not a technology like like today's technology.
You know what I mean? But in this modern era, we use more and more technologies instead of using elephants or animals anymore. Like for example, using vehicles, we change. I would say we totally and completely change the mode of transportation already in the present time. We have cars or buses or airplane, but these technologies have a high impact on climate change. One thing is that these vehicles cannot generate the energy by themselves. They consume fuel, and fuel is it's a resource. It's a natural resource that people trying to explore. So I don't know that it affects that over consuming natural resources will affect the climate change or not. But what I can say is when when the engines of every vehicles trying to function, these vehicles, when they consume fuel, what they will release or discharge the hazardous gases. It's a carbon dioxide, and it leads to the climate change problem. Yeah, as well. Just I think one of the facts that I can that I can use is that this climate change might be a global warming. Yeah, because มันมันลึกอะครับผมก็จะพูดว่ามันไอไอไอ global warming มันทำให้เกิด climate change แต่ว่าผมไม่ผมไม่รู้ว่ามัน process มันเป็นยังไงครับผมไม่รู้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นนะฟังอยู่เฉยๆนะครับ it's fine everything is possible right I appreciate we try to explain just because it requires meaningful content here and I can say that it's all about like compact idea that you have to generate in each kind of topic okay good เนาะต่อนะเอาให้จบนะครับวันนี้จบทุ่มครึ่งใช่ไหมเพราะพี่เลทไปครึ่งชั่วโมงจะกินข้าวป่ะหรือว่ายังไงครับพูดต่อได้ครับปกติกินข้าวตอนไหน disturb เวลาอยู่หรือเปล่าครับรูทีนคือปกติกินข้าวก่อนเรียนหรือว่าหลังเรียนน่ะขอเช็คหน่อยบางทีก็กินหลังเรียนก็กินช่วงเรียนครับอยู่กินข้าวมื้อเย็นช่วงไหนปกติหมายถึงว่าอันนี้เห็นกินก่อนเรียนไม่ใช่เหรอก่อนเรียนก่อนป่ะเพราะเหมือนจะต้องใช้พลังงานเนี่ยนะกินหลังเรียนครับอ๋อกินหลังเรียนกินแบบเป็นแบบ let's say เป็นแบบpre order ไม่ใช่ pre order เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น option pre meal เนาะเหมือนคล้ายๆปีว่าเข้าอะแต่ต้องกินข้าวนะเพราะว่าต้องใช้สมองกลูโคสต้องเยอะใช่ไหมหรือว่ากินพวกแบบเวย์ก็ได้เหมือนกันดีไหมก็ recommend กันไปไม่รู้เหมือนกันอยู่น่าจะ handle เองได้1 2ทีนี้มาดู10ข้อถัดมาครับผมจะยากนิดนึงนะ climate change แต่อยากให้ explore idea นะเลือกมา1ข้อก่อนข้อ4ผมอยากพูดมากเลยแต่ว่ามันไม่รู้เลยว่านอกจากไข้หวัดใหญ่แล้วมันมีอะไรอย่างล่าสุด มาจาก can you talk about can you explain a bit I'm going to exchange the idea just because now we're gonna have Omicron and the next level of Omicron which is COVID plus flu is that right so what we call that มันคืออะไรนะอีกตัวหนึ่งอะที่มันผสมกับไข้หวัดใหญ่อะไอจำไม่ได้อีโบลาเหรอไม่ใช่อีโบลาเหรอใช้คำว่าอีโบลาไม่รู้ครับโควิดมันจะเป็นเชื้อโควิดที่ผสมกับฟลูครับ
skip it then นะครับช่างมันเพราะเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ that's it แต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยนะแบบเห็นวิดีโอ I just saw the video that tried to imitate the COVID those who infected with COVID but they have to go for work so meaning that they the COVID developed the symptom while they were traveling I mean หมายถึงว่าช่วงที่เขาขึ้น BTS หรือว่าคือคนที่ฝรั่งแหละพอเขาเดินทางเขาจะแบบว่า compact เนาะคือมันก็จะวิ่งกับ BTS อะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เทรนด์ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะได้ spread ง่ายทำให้แบบว่าโอกาส death ratio จะสูงขึ้นเอง that's all นะไม่เป็นไรโอเคยากจังเลยอ่ะเอาไหมสักข้อหนึ่ง ลองดูครับ ข้อไหนดี ข้อเจ็ดข้อเจ็ดอันนี้ World ไม่รู้เลยครับว่ามันเกี่ยวกันยังไงน้ำกับ climate change น้ำกับโอ้แสดงว่า climate change นี่มีหลาย aspect เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งรู้หมายถึงว่าพอเรามานั่งดูหัวข้อพวกนี้เนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างในชีวิตหมดเลยเนาะถูกไหม เหมือนว่าถ้าน้ำในคอนเซ็ปต์ว่าเหตุการณ์ของ climate change เนี่ยชอบที่ผมพอจะนึกออกก็บอกว่าเหมือนว่ามันทำเป็นสมมติในพื้นที่ที่มันมีอากาศเปลี่ยนแปลงแต่แบบเป็นหนาวเย็นนะครับมันก็ทำให้น้ำมันเย็นแล้วก็มันเป็นผมเคยเรียนเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าพอน้ำเย็นมันไหลไปฝั่งตะวันตกหรือตะวันออกอะไรเนี่ยแล้วก็ทำให้สัตว์มันย้ายถิ่นอะไรก็ไม่รู้มันลึกมากครับอันนี้จำไม่ได้แล้วก็เลยใช่ไหมอ๋อก็คือแบบว่า like your life changing from animal have to adapt themselves just because they have to survive right that's it so it's impact from a climate change too เข้าใจละหรืออาจจะเป็นแบบทั่วโลกเลยครับในที่แบบพอมันหนาวมีน้ำแข็งแล้วพออากาศมันร้อนเนี่ยพออากาศมันเริ่มร้อนขึ้นน้ำแข็งมันก็ละลายแบบแกลเซียร์พวกนี้ครับมันก็จะเมลต์ดาวน์ I see a point here sit แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบยังไงต่อประสาทที่มันอยู่ตรงนั้น I see your point here that's all and then choose ไหมไม่ choose ดีกว่านะยากไปผมว่าข้อ10น่าสนใจนะเนี่ยทำไมไอชอบข้อ10แต่ไอพูดไม่ได้หรอก tourism and entertainment in a climate change discussion น่าสนใจถ้าข้อหนึ่งยังพออธิบายได้ดีกว่าครับงั้นผมลองเอาข้อหนึ่งอะไร all right 1 2 3 go there is a link between climate change and global disaster that we can notice but some people might think that there is no direct connection between climate change and global disasters but in my perspectives I think it depends on human activity as well and human activity can lead to these two problems but for example the main problem that we have found it over years is deforestation like when the logging careers are increasing more and more people are going to cut the tree down or I think another fatal situation that we can say we can notice in the news
releases that bushfire, yeah, when they burn all the trees down, just to destroy them and exploit these natural resources. One of the main thing that will happen is that this causes climate change and global disaster such as tsunami. Firstly, I'm going to explain about how it affects and how this contributes to climate change. One thing, when the I would say when the trees, which are the habitats for wildlife inhabitants, these trees are very necessary for our world to แต่ผมพยายามนึกอยู่นะว่ามันคือผมก็เคยได้ยินว่าต้นไม้มันทำให้โลกไม่ร้อนแต่ผมนึกอยู่ว่าทำไมมันทำให้โลกมันไม่ร้อน อืม ก็อาจจะเป็นแบบว่าpossibly that the trees might absorb more and more carbon dioxide and then it releases oxygen to human. อืม But I don't know exactly that why oxygen protects the world and protects every human from climate change. I mean, it's how it protects from higher temperature. It's kind of scientific process that I cannot really discuss because I don't know lots of theories and I'm not expert. I'm not an expert in this kind of thing. All right. Thank you so much for sharing here. Nice to hear from you. Okay, good. ไม่เป็นไรครับก็คือมันก็ยากอยู่นะฮะเดี๋ยวพี่ดูก่อนนะครับเอาอีกไหมไหวไหมเนี่ย ecology อ๋ออยากจะตายแล้วเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องสู้นะเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนนี่ข้อ4น่าสนใจแต่ยาก political presence in ecology เอ้ยน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ6ก็น่าสนใจ ecology ระบบนิเวศใช่ไหมครับใช่ระบบนิเวศลองดูว่า6ก็ได้ one thing that I can think of politics is that I can think of some of the ideas, and this is kind of notion that might be the answer how politics are associated with ecology. One thing is I think probably that would be a political party offering a policy of preserving ecology or environments to the domestic citizen, like to promote themselves in the election. Yeah, like for example, they might have a policy of preserving the environment by reducing the rate of animals hunting. Yeah, that's might happen, and they might offer a solution of consuming other food instead. มันมีอะไรเกี่ยวข้องกับการเมืองอะไรครับ ไอ้ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าการเมืองมันเกี่ยวอะไรกับระบบนิเวศครับ It's all about like a management ecology, not harming those ecology to be devastating. So this is
a part of political responsibility to handle with that, just because we can see like right now ecology has been debating from time to time. So this is like we're going to take any kind of action plan to solve or control it to be better. Yeah. ไม่รู้เหมือนกันก็มั่วๆไปแบบนิดหน่อยนะครับสกิลภาษาให้เป๊ะก็พอครับคอนเทนต์กลวงๆบ้างก็ได้ไม่ต้องรู้เยอะนะโอเคไหมนะครับพี่ขอสกิปแล้วกันนะครับพี่คิดว่ามันทัฟไปนิดหนึ่งแต่ยังไม่จบลองอีกนิดนึงลองอีกสักข้อหนึ่ง Marine น่าสนใจนะแบบทะเลข้อสอบน่าสนใจว่าจะเปลี่ยน reshape เปลี่ยนแปลงอะไรตัวระบบนิเวศยังไงถ้าไอเดียเบื้องต้นอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเป็นระบบนิเวศก็ที่ผมออกก็ถือว่าสัตว์แบบสัตว์ที่มันกินสัตว์ตัวหนึ่งแล้วก็มันก็เป็นห่วงโซ่อาหารมันเป็นฟู้ดเชนเหมือนว่าครั้งแรกเลยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของฟู้ดเชนนะครับห่วงโซ่อาหารแต่ว่าความต้องการของคนที่จะกินอาหารอันนี้นะครับนึกกันว่ามันมีผลยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะต้องรีเสิร์ชอันนี้เป็นพวกแซดเรดาร์ต้องสอบแซดปะลองไปถ้าเป็นจุฬารู้สึกว่าต้องสอบอยู่ไปแพลนดีๆเพราะฉะนั้นถ้าอยู่สามารถตอบข้อสอบหมายถึงว่าสามารถ create idea ใน essay เหล่านี้ได้แสดงว่าอยู่ทำข้อสอบแซดได้โอเคปะ โอเคนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นนะไม่คือตัว SAT เนี่ยมันจะมี essay มันจะมี grammar writing แล้วก็มันจะมี reading comprehension มันจะมี3 พาร์ทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลอง pick up ได้นะแต่ว่าพาร์ทพวกนี้มันจะ beyond Ielts นิดหนึ่งแต่ว่าพี่คิดว่าตัว environment เนี่ยมันค่อนข้าง trending topic นิดหนึ่งนะครับแล้วเราไม่ทราบเยอะในแง่ของ content ก็เลยต้องอ่านต้อง prepare หน่อยหนึ่ง So would you like to pick up one of 10 here เดี๋ยวนะยากหมดเลยอ่ะต้องเลือกตัวที่ง่ายที่สุดแล้วกันไม่มีว่ะ เราเป็นข้อสอบเหมือนกันได้ครับข้อสอบ how our food needs ก็อาจจะอากาศอาจจะแบบบัวๆเลยได้แต่ว่า I ไม่ get เท่าไหร่ reshape ecology หมายความว่ายังไงในมุมเดียวเปลี่ยนเหมือนว่าเป็นการแบบห่วงโซ่อาหารใช่ปะฟีลนั้นปะใช่ครับโอเค yeah I got it right 1 2 3 go yeah there's a debate of and it is also a controversy between lots of people towards how humans' demand of food affects the ecology. First of all, in my opinion, I think it's all about the food chain. There might be changes in food chain in ecology, which is associated directly to the demand of human by hunting animals. Like yeah, I might complicate this kind of statement. So I'm going to give you some examples of this. Like for instance, if you hunt or if you kill a wildlife animals like those fierce animals that are necessary, I would say the animal that is a starter of this food chain.
such as a lion or a tiger, if we keep hunting these dangerous animals, one thing that will happen is that there will be more and more of prey, more widespread, and they will survive, and this affects a food chain, because if there is a reduction of if there is a decreasing number of hunters, we will say more prey, like a deer or a rabbit or something. I see your point here อืมแต่ก็ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไป research มันยากนะครับเพราะthis is kind of like informative content, so meaning that you need to have like a previous knowledge before you come up with this kind of thing. I have to say like that. And but this kind of discussion, so when it comes to talk about speaking, this is kind of beyond the the speaking practice, just because actually discussion is not likely to be like this. But I just want you to prepare how fluency, how can you more and more fluent as much as possible. But actually you're fluent already, but we can share and discuss for more detail here. Yep. ไอเริ่มปวดหัวแล้วนะเนี่ยเอาหน้านี้หน้าสุดท้ายก่อนไปครับผมหามาข้อเดียวละแล้วก็ปิดจ็อบไม่เอาละปวดหัวละเดี๋ยวพี่เบลอพี่ต้องกินข้าวเหมือนกัน จะสอนตลอดไม่ได้นะวันนี้ก็ทั้งวันแล้วเนี่ย6 ชั่วโมงติด speaking English รันยาวเลยนะฮะข้อ6น่าสนใจครับแต่ว่าบอกว่าข้อ6อยากพูดมากเลยแต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องในเรื่องภูเขาไฟว่าทำไมมันระเบิดใช่ใช่เพราะว่าถ้าเราพูดถึงภูเขาไฟระเบิดเนี่ยมันอันนี้เราสามารถพูดได้ครับว่ามันมีผลเกี่ยวข้องโดยตรงกับโลกร้อนว่าวันนี้ชุดไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรภูเขาไฟระเบิดข้อ6เหรอข้อไหนใช่เลยข้อ6ลองไหมเล่นๆแถได้นิดหน่อยอยากแค่ฟังเฉยๆว่าอยู่จะโยงยังไงเป็นแนว critical thinking. Alright, volcano activity in 2021, a clear sign of global warming here. I was I cannot explain about this much, but to explain this, I think what can be measured to indicate the association between volcano activity and global warming is we should notice that the volcano is active or it is dormant. What I mean by that is, like, in some countries, when their population don't encounter the issue of global warming, one thing comes from one cause comes from the dormant volcano. It's inactive. There is no activity of volcanic eruption. So that protects that particular country from global warming. But I know about this a little bit because technically I think it's the volcanic eruption. When the volcano erupts, lava will protrude and I see. okay.
I can think of it. It's I think it's the same thing like how vehicles release carbon dioxide because when a volcano erupts, it's discharges a dangerous fume, like it contains lots and lots of chemical substances which contaminates the air. Yeah, but I don't know but I don't specifically know the name of these chemical substances except carbon dioxide or nitrogen or something. Okay, that's it. All right, I think I don't have any ideas. I have to be quiet. That's it โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับมันก็ยากนะครับ อย่างนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้พี่เสริมมาให้เผื่อว่าผมอยากฝึก critical thinking นะครับ เพราะพาร์ทจริงๆแล้ว topic 5 วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ challenging มาก แล้วก็ต้องมีการ research ก่อนเขียนนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาว่ากันนะครับ ถ้าพอมีเวลาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่ออีกนิดนึงก็ได้เพราะ speaking มันน่าจะยาวอยู่ ทีนี้ไอจะให้ยูเลือกสำหรับessay ตัวนี้นะครับพยายามเลือกมาจริงๆแล้วอยากได้1เรื่องก็ได้นะครับวีคละเรื่องพอนะครับแต่ว่าพยายามเขียนให้ได้ดีกว่าคนที่เขียนแบนเจ็ด จุด challenging ของยูคือยูต้องไปรีวิวตัวนี้แล้วก็เขียนให้มัน better version นะครับ that's it โอเคขอบคุณครับวันนี้เจอกันพรุ่งนี้นะโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ